As the final keynote speaker, we have Mr. Takatori Yoshihiro. He is an arbitrator mediator, F.C.I.Arb, approved faculty as well as an attorney at law, admitted in Japan and New York. Mr. Takatori will speak on the subject of combination of arbitration and mediation to realize users' best interest and future perspective. As I announced, material of his speech is on the official websites of the Ministry of Justice and the JCAA. Mr. Takatori, please, you have the floor. Thank you very much for the kind introduction. It's much honor on me to be here to do a keynote speech. And also after this keynote speech, we'll have should be interesting panel discussion. So during my presentation, I'm letting the simultaneous translator to take a rest before the interactive panel discussion. ということで、ちょっと日本語でもサマライズいたします。その間ちょっと同時通訳なしで、この後のパネルディスカッションのちょっとトピックの紹介という形で、サマライズしながら行いたいと思います。So the title is the combination of the arbitration and mediation to realize users' best interests and the future perspective. 効果的な紛争解決としての国際仲裁調停の組み合わせと執行の将来ということで、この後パネルディスカッションを行います。Then the first panel's topic should be the use of international arbitration and mediation and combination or collaboration between them towards realization of the rule of law. 法の支配の実現に向けた国際仲裁調停の活用連携ということで、why combination of the international arbitration and mediation can work efficiently because based upon the fundamentally different function, such combination can be very powerful proceeding as the dispute resolution. 国際仲裁と調停の組み合わせ自体がなぜ有効かと。それは全く違うシステムだということが、弁護士の間でも若干、混同があるので、その組み合わせをすることによる効果が絶大だというポイントです。Then arbitration characteristics should be summarized as the deciding on the past on or ongoing legal issues of the disputes. Then first point is the same as litigation on enforceable decision making. And then, however, big advantages of the confidentiality, expertise, and cross-border enforceability, etc., and flexible proceeding. 仲裁というもののその特徴は、調停と違ってその過去あるいは現時点での法的な紛争について判断を下すと。強制力がある判断を下すという意味では裁判と同様。ただし、非公開、専門性、根拠を超えた執行のメリットと、それから柔軟な運用という利点があります。これもファーストセッションで行います。Then, the mediation characteristic should be cancel, picking up common interests, including the future business aspects, even without deciding on the legal issues of disputes, not ancillary to arbitration or litigation. I would say, rather than the alternative dispute resolution, that should be called as the appropriate dispute resolution. Then much reflect on the different thinking way and concept between common law versus civil law and communication and the negotiation style and the stance and significance of business understanding, for which maybe the in-house counsel's role should be significant and essential factors. 調停はその大きい仲裁の違いとして法的な紛争について判断をしない。将来のビジネスも含めたイントレストを抽出した和解と。で、仲裁や裁判の付属物ではないということで、ADR のあえて代替的というんじゃなくて、最も適切なディスピュートレゾリューションだということを、ケースにも入れますけど、強調したいと。で、コモンローと大陸法の考え方の違いや、コミュニケーション、交渉の文化の違いが非常に色濃く反映すると。で、まさにそういうビジネスイントレストも含めるので、インハウスも含めた、理解が重要である比重が大きいと。Then, there are first topic for the panel session. One is how to proceed with the ARB by JCAA. Thank you very much for this today's organization and then its rules. So legal and practical effect, including pros and concrete measures to overcome the possible issues. Significance of the ARB operation by JCAA and effective practice of a combination of the arbitration and mediation. And legal value
importance and the effect of such combination in practice. How foreign practitioners, so today we have some foreign practitioners, and then the users evaluate efficiency of those proceedings. So JCAA としてのARBの取り組みと法的な実務的な意義についてもディスカッション。先ほど少し発表ありましたけども、で JCAA におけるARBの重要性と国際仲裁と調停の効果的な組み合わせの実務の紹介、組み合わせの法的な意義、効果、それからユーザー側の視点、諸外国から見た使い勝手というあたりもディスカッションできればと思います。Then second point is the user's perspective viewpoint of arbitrator, mediator, and parties. ユーザー側の視点ですね、仲裁人、調停人、当事者として。Then pros cons as the arbitrator's proceeding in practice, such as the identity of a mediator. That means the federal arbitrator can or should take a role as a mediator. The arbitrator can be the same person as the mediator or not. And then which points parties and the representing counsel should take care in order to utilize ARB efficiently. And how do they overcome gap difference of a legal culture on a cross-border case and then practice, such as a without prejudice concept. Without prejudice concept basically it doesn't exist in Japan, but how should make a kind of a hybrid type of things. So ユーザー側の視点として、仲裁人としての活用と実務。から調停人との兼任ですね。調停人が仲裁人と同一でいいか、そのまま仲裁人が調停をしていいかどうかのメリット、デメリット。から当事者代理人として効果的に利用する、使う側のポイントですね。からwithout prejudice、つまり調停で話し合ったこと、あるいはその話し合った、掴んだですね、本音とかをその後の、仲裁とかで使っていいかどうか。その法文化の違いによるギャップをどのように埋める工夫をしているか、などなどをディスカスしたいと思います。Then the third point is ARB in Singapore. We have a very distinguished guest from Singapore today. So practical operation and the proceeding by SIAC and SIMC. So operation management protocol by SIAC and SIMC and its effect and how to agree upon the ARB proceeding and its pros and cons. So because SIAC and SIMC has a very good system as the JCAA has. So what points should be advised to the other countries and the foreign institutions from a Singapore perspective? As the advanced state in terms of international ADR, we have a lot of the things to learn from the Singapore side. So シンガポールにおける SIAC、SIMC による実務的運用ですね。もちろんJCAA もその先ほど発表あったように ARB、非常に迅速かつ素晴らしいシステムありますが、そのシンガポールの側のプロトコルとその効果というのもお聞きしたい。から ARB の合意の仕方、メリット、デメリット。から国際 ADR のまさに先進国として我々非常に学ぶことが多いんですが、他国や外国機関へのアドバイスや留意点ですね。Then the fourth point is the ARB practice in Hong Kong. We have a very distinguished guest from Hong Kong as well today. Practical operation management by the HKIAC and the CTAC, something like that. Then protocol and the rules by the HKIAC, CTAC, and those effect. Future perspective and points which users should take care of. In order to do business in China, Hong Kong, what points should be taken care of for utilization of the ADR in Hong Kong? 香港における ARB の、実務的運用ですね。それから HKIAC、CTAC などのプロトコールとその実務的効果。から今後の展望ですね。ユーザーとしての留意点。まさにその中国におけるビジネスを展開する上で、ではその香港の ADR を利用するポイントやアドバイスはどうかというあたりも討議したいと思います。Then second topic should be for the panel session 2. The role and the cooperation of the judiciary in enforcing arbitral awards and settlement agreements resulting from the mediation. パネル2のテーマとしては外国での仲裁判断及び調停の執行における国家司法の役割協力というパネルディスカッションをします。Then the amendments of the Japan Arbitration Act, which was introduced and then reflecting the 2006 amendments of UNSTRAL model law, enforcement by courts on the interim measures, something like that. And the significant amendments impacting on the practice. And then implementation and the utilization of the new business court as the Judge Asakura introduced in the Nakameguro, including the arbitration concentrated department. And then signing and ratifying Singapore Convention
to enforce settlement by international mediation. ということで、仲裁法の改正、少し言及ありましたけども、アンスタラルモデル法の2006年改正に対応した仲裁定における暫定保全措置について、裁判所による執行力を認めるという、その実務的に大きな影響を与える改正がある。それのその実務的な影響ですね。で、仲裁集中部を含むビジネスコード、先ほど朝倉裁判官から発表ありましたけども、中目黒のその設立と、それからどのように活用していくかと。国際調停による和解による執行力を認めるシンガポール条約の加盟と批准ということが今、まさに、直面というかいい方向で動きがありますので、その効果等を、討議できればと思います。Then, the panel choose then the significance of the amendment of the Japanese Arbitration Act and the prediction of effect by signing and ratifying the Singapore Conventions. And the latest amendment points of the Japan Arbitration Act and the practical effect and significance and the impact by the Singapore Convention to secure cross-border enforceability of international mediation. Then prediction of the future side impact of the convention onto possible practice of a cross-border dispute resolution. まさにその仲裁法の改正、それからシンガポール条約加盟の影響、それから今後の影響の予測ですね。で、近次のポイント。すでに発表あったところは、スキップできると思いますけど、実務的な意義。国際調停における国境を越えた執行力を担保する、シンガポール条約の意義と効果と。で、今後の国境を越えた紛争解決実務に与える影響や予測なども、論じられればと思います。Then, second viewpoint by the Japanese practitioner.Impact onto the Japan platform and the Japanese cooperation in terms of the contract negotiation. Then a practice to enforce foreign arbitration awards and the interim measures. Then the impact of the Singapore Convention in view of a user's side in Japan. And which point should users or counsels, the lawyers representing clients take care of from the timing of the contracting?日本の実務家としての視点ですね、利用する側、日本のプラットフォーム及び日本企業の契約交渉などへの影響、それから外国の仲裁判断、暫定保全措置の執行における実務、ユーザー側から見た日本におけるシンガポール条約の影響、それからまさにその紛争になってからではなくて、契約の締結交渉段階からのユーザー側、代理人としての留意点は何かというあたりも踏み込めればと非常に短い時間ですが思っています。The number 3 is the view as the central state of the Singapore Convention on the possible practice and the practical expectation, including distinction from SICC's function. So we have today the very distinguished arbitrator from Singapore. So goal of the Singapore Convention and the impact onto the legal practice. Then the role of the Singapore International Commercial Court, SICC.And relationship with the international ADL and operation in the practice. Then potential issues on the enforcement of the settlement agreements arising from the mediation and how to overcome. ということで、今日、シンガポールからも非常に高名な仲裁人呼んでますので、お招きしてますので、シンガポール条約の中心国としての視点、実務的な期待、それから SICC というコートがありますので、その住み分けなどもお聞きしたい。シンガポール条約の狙いと実務的な影響ですね。で、SICC の役割と国際 ADR との関係、実務的な運用などもお聞きしたいと思います。そして、調停による和解契約の執行についての潜在的な問題点、およびそれらをどう克服するかというところまで具体的に踏み込めれば、時間の許す限りですけども、行いたいと思います。Then the last point should be the recent discussion on the Singapore Convention in Hong Kong.including the Hong Kong mediators and arbitrators, and the report and the future perspective, including the enforcement of the settlement mediated, comparing with the enforcement of the arbitration awards, because we have a Hong Kong arbitrator today. So while China already participated to the Singapore Convention, how such has been making impact on to the enforcement of the settlement mediated in Hong Kong.Or to be enforced in Hong Kong. So any movement and the discussion regarding such in Hong Kong. And how enforceability of the arbitration award and the interim measures, including foreign runs, is operated and managed as well as a settlement mediated.
Then what points do you advise users, including the Japanese corporations, companies, in relation to the Singapore Convention and the recent developments? ということで今日香港からも、アビトレーターをお招きしてますんで、香港におけるシンガポール条約の検討状況、仲裁判断の執行を含む現状の報告と展望ですね。で、中国はすでにシンガポール条約にサイン加盟してますが、それがその香港における調停和解の執行力にどういう影響を与えているのか、香港としてのその独自の動きと議論の状況などもお聞きしたいと思います。で、仲裁判断、暫定保全措置、調停による和解の執行力の担保はどのように運用されて将来の見通しはどうかと。そしてまさに、今日もオンラインで多数聞かれていると思いますけども、日本企業を含むユーザー側からの留意点というあたりをお聞きしたいと思います。Lastly, thank you very much for this presentation's opportunity to the Ministry of Justice and JCAA and many distinguished organizers。今日はこういう発表の場いただきましてありがとうございます。この後、パネルディスカッションに移るので少し忙しいですけども、ここでブレイクということになると思いますので、司会の方に譲ります。ありがとうございました。Thank you very much. I thank Mr. Takatori for his speech. It is a great pleasure to have you. As Mr. Takatori has mentioned, he will be on stage moderating the panel sessions that will be held later.